Hing မျိုးစုံ bi. Hing မျိုးစုံ bi. Hána háibolla sálon beggín redi óiye. Onorá eçé só, aññí lal dari thani dahái diya. Hing mani sálon. မျိုးစုံ mani beggílin, zetó dóronor sálon asé, sálon ín beggílin toiyar óiye, redi óiye, en hoódde. Iyór mazé မျိုးစုံ hoiyé dé hotá ekkán asé. Ek dhoilla óilde gusso mas, ar ek dhoilla óilde dana duna, ar ek dhoilla óilde cák sobzi. E tin dhoilla ziníc di sálon di hána há foré. E tiní dhoilla redi óiye, en hoódde. Zibáre añára egezá thennínottú fúni ar fonnáttu fúni, assá uzu toóñ uzu lói há foré hánare, en hoódde íbaya. Gusso mas háile nizor córil baribóu, córilot gusso baribóu. Dana duna háile bol baribóu, cókti baribóu. Cák sobzi háile biyaramottú basi táit faribá. Ótolla bóli tin dhoilla sálon diyoré hánare há foribóu, en hoódde. ကုန်းပေါ်မှာ အကုန် ချထားပါ. ကုန်းပေါ်မှာ အကုန် ချထားပါ. Sálon မျိုးစုံ beggílin, tiní kisim toiyar óile mezór uore beggílin cúndor gorí tulíyer, en hoódde. အိမ်မအုံပါစေနဲ့. အိမ်မအုံပါစေနဲ့. Ing mani masí, moung mani boói nofaré fén. Masí óilde hosora ziníc, lefthíŋottú, guóttu aiyé dé ziníc. É masí ún zodi hánar mazé, sálonor mazé boilé dháriya óibou, ótolla hoódde masí boói nofaré fén cúndor gorí er, en hoódde. အားလုံး လုံအောင် ဖုံးထားပါ. အားလုံး လုံအောင် ဖုံးထားပါ. အားလုံး mani beggínoré, sálon, hána, bát beggínoré, လုံအောင် cúndor gorí, ဖုံးထားပါ guriyer. အားလုံး လုံအောင် ဖုံးထားပါ. Hánar ziníc beggínoré cúndor gorí guriyer, en hoódde. Eçé guri zedé onoráre dahára, en guri guri raká foribóu, zetún hái nofelé etún foijjonto zen masí edde mucá boói nofaré, en gorí era foribóu. Monot gorí subscribe gorí rakón, e dóronor video nitti fo fén.